Halo Sobat Dunia Mancing, gimana kabar hari ini Sobat? Masih duduk di rumah Sobat? Mancing yuk Sobat! Strike! Inilah momen yang ditunggu para pemancing Sobat. Saat joran melengkung ditarik ikan Sobat. Kita hajar terus Sobat. Jangan kasih kendor Sobat. Ikan terus melawan Sobat. Hati-hati Sobat, jangan sampai lepas Sobat. Alhamdulillah Sobat, ikan menyerah Sobat. Gimana Sobat, masih duduk diam di rumah Sobat? Ambil joranmu, mari kita mancing Sobat. Salam satu hobi, satu joran sejuta kawan.